Tulandreni ku programu ya Kulinji lelo pa 10 November 2025. Iyi ndi programu ndithu ya Kulinji, ndipo mu programu hii muli ndine Lea Malekano. Tikumbutsane kuti iyi ndi programu imene timakhala tikuunikira nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno, zimene zachitika mdziko muno. Ndi timakhala tikuunikira nkhani zimenezi mozama bwino lino, kubweretsa adindo pano amene akukhuzidwa ndi nkhani imene tikukambirana pa tsiku limenelo kuti timvetsetse bwinobwino ngati Amalawi. Ngati pali mafunso yayi timaperekanso mpata kuti Amalawi afunse mafunso komanso kupereka ndemanga zawo pa nkhani zimene zikudzera mwa maripota zathu kapena kuti atola nkhani athu madera osiyanasiyana. Nkhani imene tikhale tikukambirana mmawa uno ndi nkhani yokhudzana ndi ndondomeko zimene boma lakhazikitsa zofuna ndithu kuchepetsa kugwiritsa ntchito ndalama za boma. Izi zachitika patangotha mwezi ndi masiku angapo boma la chipani cha DPP litayamba kulamulira. Nde akhazikitsa njira ndithu zingapo, nde tifuna tiunikire nkhani imeneyi ya njira zimene akhazikitsa, komanso ndikufunsa mafunso kuti kodi zimenezi ulendo uno zikwaniritsidwa. Taonapo maboma ena mbuyomu akufotokoza nkhani ngati zimenezi kuti ayi tifuna tichepetse kuononga ndalama boma, komanso tifuna ndithu tibwezeretse chuma mchimake. Pa zifukwa za zimenezo tikukhazikitsa njira izi 2-3 days tikuona adindo akuchita izo zosiyana ndi zimene anafotokozera mtundu wa Malawi. Ndi tikhale tikukambirana nkhani imeneyi mu programu yathu ya lero. Ine ndi Lea Malekano. Monga mwa nthawi zonse sindili ndekha mu studio muno, ndili ndi mzanga Wanangwa Shafulumira. Wadzuka bwanji Wanangwa? Ndadzuka bwino. Kawadzuka bwanji Lea? Inetu ndadzuka bwino. Komanso kuunikira nkhani tikhale ndi nduna yazofalitsa nkhani komanso mneneri wa boma a Shadrack Namalomba, komanso tikhale ndi mkulu wa bungwe lija la MCCCI a Daisy Kambalame. Ndikupempheni kuti musatalikire, mukhale pomwepo. Kwa ino amene mukutitsatira bwino lino pa tsamba la njezo la Times 360 Malawi, tikuyamikensoni, ndipo tikhale tikuonanso maganizo anu pamenepo pa nkhani imeneyi. Kuyamba kwake kwa programu yathu tsiku la lero, Wanangwa, ndiyambe ndi iwe kuti taunikira kwa amene mwina nkhaniyi ndikoyamba kuimva. Ndikukhulupirira zokuti koma Malawi ambiri anaimva nkhaniyi chifukwa nkhaniyi yatuluka sabata yatha lachinayi ngati nsakulakwitsa. Tatifotokozere kuti nkhani ukuiona motani, komanso ndondomeko zimene akhazikitsa mwachidule ndi zotani. Nkhani mwina ndinene kuti ndi nkhani yabwino, chifukwa choti ndi chiganizo chimene boma lapanga loti liyike ndondomeko zimene zingathandize kuchepetsa ndalama zimene limagwiritsa ntchito mu zinthu zosiyanasiyana. Ndi cholinga choti mwinano ndalama zimene zingapulumutsidwe kumene ayimitsako zikhoza kupititsidwa madera ena amene ali wofunikira kwambiri pakali pano. Komanso kupita kutsogolo ndikuona kuti kodi chumachi chingakwere motani mdziko muno. Ndiye muli zinthu zingapo zimene taziona, muli mwina kuchepetsa nkhani ya mafuta amene akuluakulu aboma ndi mabungwe ena aboma amalandira ndi 30%, komanso masalari awo kuyimitsanso zinthu zina zimene akuona kuti mwina zikhoza kudikira kaye pa nthawi ino pamene boma likudutsa mu nyengo yovuta kwambiri nkhani ya zachuma, monga malawansi osiyanasiyana, mamiting ena so akunena kuti ayi amenewo tiyesetse ngati kuli kofunikira tipangire pamalo pompo pamene kaya ndi bungwe kaya nduna ulipo, kusachite kupita ngati mwina kunyanya
banja kaya kuti kumene azikaononga ndalama zina. Kuli zinthu ngati mayendedwe opita kunja amene osawachepesa, ngakhalenso kugula zinthu zina ndi zina kuphatikizapo galimoto za nyuwani zimene zakunena kuti pokhapokha ngati pali kufunikira kwambiri koma pakali pano zisachitike. Nkhaniso ina ndiyoti nthawi ino kulemba anthu ntchito ambayi mitsakayi makamaka umene mbomamo ndi mabungwe ya boma pokhapokha ngati kuli kofunikira kwambiri kuti munthuyo akufunikira pa nthawi imene. So ndi zambiri zimene boma layika zothandiza kuti achepetse ndalama zimene amagwiritsa ntchito. Ndimanena kuti ndi zabwino chifukwa choti poyamba tizindikire kuti dziko la Malawi mmene lili pakali pano ndi dziko losauka kwambiri, dziko limene lilibe chilichonse. Amene amatsatira za chuma cha dziko mwachidule mukhoza kuona kuti ku Malawi kuno pakali pano tili ndi kuthekera kopanga chuma ngati dziko, tikaphatikiza zimene tingapange kulima kaya miyala kutani chaka chinochi ndalama zimene tingapange ndi zokwanira 19 trillion. Chimene chocho ndi mulingo wathu wa chuma chathu. Mulingo wa chuma cha Malawi pakali pano ndi 19 trillion. Komano ndalama zimenezozo za 19 trillion titatapanga tili ndi ngongole yokwana 17 trillion imene tikuyenera tibweze. Na muka ngongole wanangwa siyafika pa 20 chakuti 21 ndiye kuti mwina ndikutenga mafigures a mu July mode. So ngati yafika kusezo kuti ndeti yapitirira pa imene limati GDP pa Chingerezi. For GDP ndiye kuti ndi mulingo wa chuma. Now ngati tafika ma levels amenewo tuseweza kuti tilibe chilichonse, ifeyo tikuyenera zaka kuti tizapange ndalama iliyo. So ndi chinthu chodabwitsa kwambiri kuti dziko losauka ngati limeneli limadzikundikira makamaka anzathu audindo amene amayendetsa ntchito za boma, kaya ndi nduna, ma department mu plus makampani a boma osiyanasiyana opitira 80. Ndi chodabwitsa kuti anthu akumenekoko akukhala umoyo wabwino kwambiri ofanana ndi mwina nduna kaya CEO amene kampani yawo ili mdziko lonse la Zambia. Because Zambia panopa mukayiona GDP yawo it's 45 trillion which is times 2 ya ifeyo ndikuyikaponso kena kake. Achepetsa kale anthu oti alembedwe ntchito ndi anthu amene amapereka ma services kwa anthu amene amagulidwa kumapezeka kuti kumeneko kumakhala kugula kuononga, kugula zinthu mwina osafika osabwera anthu osalandira katundu kuti osapereka, komanso zinthu zokamaona kuti dziko lathu lino limene lili mu ndumba umenewo kuti kumalawi ena wandama akusilenga kuti kunena tikubomako. Ndiye timafuna kuti ino cholinga cha profesa asapita muthalika ndi choti ndalama zimenezi tikazipulumutsa zipiteno kumadera ngati asukuluwa, madera ngati achakudya, madera ngati akuchipatala kukula mankhwala. Ndiye nditero kuti mmene mwaonera wiki imene yapitayi kuti ino kwatuluka ndondomeko imeneyi kuchokera ku office pa president ko zikungotsimikizira mawu awo aja kuti izizo adzachita ndipo akuchita. Tikunena pano kuyenda kupita kunja zimenenso apo sikuti munthu uzingoti ayi ndikupita kunja kuyenera ndithu kulemba kalata ndikupempha kwa president. Komanso ngati ma cabinet ministers ndiye kuti no zimene malandira zoti no allowance ena ndiye kuti achepetsedwe. Ifenso tikapita kuma ministry kwathu palibenso kungoyenda ndiye kuti zonsezo zayimitsidwa, zogulagula zayimitsidwa, kulembana zintchito chifukwa tiwade anaononga ndithu saname kuononga chifukwa chakuti kuti mbogolezi yatumafika 22 trillion kuononga osatengeraso kuti mutanga mukufa ulimo koma mwangopezeka ndithu kuononga. Ndiye
zinthu ngati zimenezo kuti ndalama zimenezo mapala amenewo kapena dzenje limenelo likhaga talikonza pakufunika kuti tigwire ntchito ngati zimenezo zonena kuti iyayi sakaze chuma cha boma. Ndiye ndikero kuti ndizoonadi kuti zolembana ntchitozi ayi pokhapokhapo zikhale kuti ntchitoyo ndiyofunika, zogulagulazi ayi ikhale zokulikazo zofunika zoti zapukisa moyo, kumango yenda ayi pokhapokhapo ukhale kuti nkofunika. Titero kuti timine pamene padakali panopa. Chabwino. Tisanapitirire ndi nkhani mwabweretsanso nkhani ina imene takhala tikuimva chiboma la DPP Chilowere ndi boma nkhani yokuti anzathu anaononga nde anaonongadi mwachita kunena motero anaononga chani. Tufuna Malawi tizichita kudziwa kumvetsetsa kuti yayi anaononga ndipo anaononga chakuti ngati zili ndalama aononga ndalama zochuluka motani. Okay, kusolmene kuti tiyambe Amalawi so akudziwa chimene tikuti anthu anaononga example yoyambirira chifukwa chakatuluka mboma. Atuluka mboma kuti chifukwa chani kuti mwafunsa Amalawi akuwuzani kuti anaononga. Ndiye ife kalowa mboma mudeti kuona tikufuna kuti tinene pano sikuti kapena kuti tifuna kuti patsogolo pano tizanena no kuti ayi IMCP anaononga ndi kukaniko kupita ntchito iya tolinga chake chimenecho. Ife ntchito tigwira ndipo kuononga kumeneku tikukonza ndipo sikudzakhala konso yani. Sikuti cholinga chatu tikamanena kuti anthu anaononga ndikuti ufuna kuti ino anthu atimvere chisoni kapena kuti timangofuna kuti timvetsetsana Malomba kuti sinanga mwalowamo no mukuona zinthuzo kuti zikuyenda mwapeza kuti aononga mojani. Ndiye ndiyambe ndimenecho pochoka ife panja tinasiya boma labwino MF inaindi program ndi program ya anaiteta poiteta pamene panja kumapetoko ndi muone zimene IMF ichamanena kuti musalembane anthu ochuluka mboma ngongole musamaka ngongole mochulukitsa amathandizira kuti tiyendetse boma bwino ndi mmene alembera anthu inenso mkudziwa sikuti kulemba anthu koto anthu kuti amene samafunika ntchitozo koma umalemba ndi mmene ukupezera ngati zikupeza zocheka palibe kwa cholemba anthu ngakhale kulemba ntchito ndi kwabwino ndi mwaone mmene alembera onjezera usiku wa service mu onjezera mapeto ndi muone mmene makulira katundu inoka muone ndi zonse panopa talowa mboma umapezona kuti establishment palibe ineyo tikati establishment ndikuti tu pakuje pa mboma mulibe position imeneyo koma umapeza kuti anthu apatsa macontract kupereka macontract ankhani tune panopa audit kuchitika posachita patikhala tikubwera ndikuti ministry yakuti izi zinachitika mwakuti ministry yakuti izi zinachitika mwakuti anthu mwina angofatsa komano kulembana anthu otuluka kuononga kumene kugula katundu moononga mochuluka ndeti kamagulaso katundu chatupika ntchito forex yakunja anthu situpanga forex tumakagula katundu mangopereka macontract cholinga chake ndi chani kuononga inako azipeza kama zokathandizira kampeni zokapanga ite zisanga kuononga letu mene kuti pano kuti ndipereke exact amount kuti kuononga kwawo aononga ndalama zingati angodikira kale patsogolo patikhala tikupeza ma audit report osiyana-siyana kuti tione kuti zachitika bwanji bomamu zakhala bwanji koma tinene chiwa kuti bomamu munalibe tuchita kukonza forex munalibe ndalama munalibe pasonoka kuti miezi 4 anaononga half almost a third if not half of the budget imene apanga approve parliament kuonongera chani nthawi ya campaign ndi izizo ndi zina ma examples zimene zakhala zikuchitika zosaoneka bwino zosakhala bwino ndeti lero kuti sikufuna kuchipisa ntchito zimenezi ngati kuti kapena excuse yani koma tikotero kuti boma la DPP abwera tikufuna kukonza ife timakonza ndipo tikonza profesa abwera ndipo tikonza zimene koma cholinga chake njakuti dziko lino ina mwake kapena tionikireso malamulo kuti ino malamulowa anthu akamayendetsa boma aziyendetsa bwanji. Ana Malomba ndibwerenso kwa inu posachedwa pompa a Daisy Kambalame mwadzuka bwanji. Ndadzuka bwino kaiwere. Ndadzuka bwino. Ndimafuna kuti tisanapite kwa reporters athu nanunso mulankhuleko. Mwamva amene afotokozera Ana Malomba za ma austerity measures komanso wanangwa inu nkhani imeneyi mwayilandira bwanji kuchokera ku MCCCI? Nkhani imeneyo ndi yabwino chifukwa choti
boma likamakhala kuti likupulika ndalama yambiri zimenezo zimapangitsa kuti makampani asati kupeza ndalama yogwiritsira ntchito kupanga manufacture zinthu kumachita export kapena kumachita replace zinthu zimene timatenga kuchokera kunja kumakhala ndi ndalama yochepa yogwiritsira ntchito nde akachepetsa kagwiritsire ntchito ka ndalama kuchokera kubomako kwa ifeyo ndi chinthu chabwino choti chipsa kuthandiza kuti makampani azithaso kupita nokubanki kuti ndikukatenga ngongole chifukwa tinaona pakatipa chifukwa chokuti imabwereka kwambiri linali boma muona kuti ntchito za makampani zinakangati zabwerera mbuyo ndipo makampani ambiri amachita report kuti panopo mwina tikuchita operate at 65% efficiency imene imaonetsa kuti ntchito zawo zikubwerera mbuyo because ndekuti 35% iyo sikugwiritsidwa ntchito mmene aneneramo paine ndikuona kuti mwina akhadi pansi ndikuona kuti kodi tiyambire pati ndipo zimenezonso ndi nkhani yabwino chimene chechi ngati pasiso chinthu kwambiri ndizoona kuti kodi zimene achita promise zimene anenera olemekezekana malomba ndizonena kuti kodi panopo ziyendano bwanji chifukwa mwina mwene akanenera onango kwayambirira ndikonena kuti takhala nthawi zina tikumazimva mameasures ndikumakhalapo koma mwina anthu akafika mu office kukhala ngati zimene zija nango zikamba ngati nkhamba kamwa chabe koma moyo kumapitirira amene umakhalira osachita consider kuti kodi zimene tinanena kuti tipanga kuti tikonze zinthu tikutani choyambirira mwina ndinene chimenecho chachiwiri ndiyofunanso mwina amene anenera kunena kuti tione kuti kodi ntchito zachikuko zisayime chifukwa choti nthawi zina timapezeka kuti mwina potenga kuti tifuna tikonze zinthu timapezeka kuti tayimisaso ndi ntchito zachitukuko zomwe zimene zimathandiza kuti chuma cha dziko tizipitaso patsogolo chifukwa nthawi zina amayenera kuti mugwiritse ntchito ndalama kuti mupange ndalama mukamboisunga ndalama ija ndikungokhala nayo osayigwiritsa ntchito yoyenerera nde ndikuona kuti akati ayike mameasures amenewo ndikuyamaso kuona kuti ntchito zachitukuko akayikapo ndalama ndipo ndalama ija igwiritsidwe ntchito moyenerera ndikuona kuti zitithandiza kupititsa patsogolo chuma cha dziko lathu zitithandiza kumaona kuti kodi ngati tayikapo nsewu malonda aziyenda bwanji kwa zimenezo zimathandiza takamba za masukulu akhala aulendo koma maklasi alipo ndiponso maclassroom block ngati tayikapo ndalama yomanga maclassroom block tikugwiritsadi ntchito ndalamayo moyenerera chifukwa pali zina umatikuona mtengo umaliza umene mwina boma lapereka ndi ntchito imene yagwirika kuona kuti apapa sizinayendepo palibe chilungamo ndezinthu kani zimenezozo ndi zimene zitatithandize kumaona bwinobwino kuti kodi chuma chathu chikuyenda bwanji ndiponso ndalama imene ikamazungulira ndimene imathandiza nokuti anthu azikhala ndi ndalama mthumba ndikutha ukagula malonda kusonyeza kuti mabhizinesi ambiri amba nomachita kuona kuti tithano kupitiriza kumapanga katundu wathu chifukwa kuti anthu aja ali ndalama yoti adzigulira chifukwa chinanso chimene chimagwetsa ulesi ndimecho munthu utenda kuti chabwino muneni munthu wa bizinesi yaying'ono ngati ufuna ukagulisa mandasi ngati anthu alibe ndalama palibe chimene chingachitike upanga mandasi akwaja ukabwirira nawo choka kunsika ndipo ifeyo chimene tifuna tione ndikuyambirira ndikonena kuti mameasures amene ayikawo ndithu akhale kuti akuagwirisadi ntchito ndiponso achepetse ndalama mwina imene amakhala akutenga yokuongola chifukwa chokuti zimenezo zithandiza kuti makampani azitokhala ndi access to ndalama yomeneja ndikugwiritsa ntchito popanga katundu amene angathandize kuchita generate forex imene dziko linolo honestly we desperately need tikufunitsitse kuti tikhale ndi forex chifukwa choti mavuto ambiri azinthu mwina kusowa mankhwala kuchipatala mafuta amene ndi chifukwa choti tibe forex ndipo chifukwa chokuti makampani sakutha kuchita export katundu kunja andi chachikulu chimene mwina inecho chinakhanga chikutipatsa chidwi ndi chilimbikitso ndichonena kuti akumatha kuchita meeting ngati panopo kuti ngakhalenso mu statement imene apresident anapereka ku parliament ananena kuti tikufunika kuti makampani adzigwira ntchito kuyenerera kuti athe kumapanga ndalama athe kumapanga katundu kuti tizotumiza kunja kuti athe kumapanga katundu ndikumalipira anthu ndikumalipira misonkho kuti azilemba anthu chifukwa makampani akamagwira ntchito bwino chuma cha dziko chimayenda bwino ndipo chimakhala chikupita patsogolo chifukwa chimene chocho ndichokuti boma singapange pawo chifukwa kuti boma silimapanga katundu oti tikatumiza kunja amadalira makampani ndipo ifeza tipatsa chidwi ndipo tikukhala noti kumaona kuti kodi
zimenezi azikwaniritsa bwanji chifukwa kuti zina kuyankhula ndikopheka koma mwina munthu akafika mu office akuona anzawo ali magalimoto amene mwina ananenera wanangoja kuti mwina kuona kuti ku Zambia aminister anzanga akuyendera galimoto yabwino kodi ine ndikutani mwina apita maulendo awo anzawo apita uko mwina asolemekezeka na malomba tsuna kazamvota mwina inenso ndikangoyenda koma zimenezo sizitithandiza kuti chuma chathu chipite patsogolo koma ndikuona ngati tikalumikizana bwino ndikumayendera limodzi ndithu tiona kusintha kwa zinthu zikomo kwambiri zikomo tathokoza potiyambira moteromo a Daisy Kambalame tibwere kwa inu posachedwa pompa ana malomba koma tingomva kuti anthu kuphalombe akutipo bwanji pa nkhani imeneyi tili ndi mtolankhani wathu Emmanuel Chilemba komwe uko ku Emmanuel wadzuka bwanji ayo akunoto kwa chabwino ku Chikwawa ndimafuna nene pamepo kuti kodi ndi kuphalombe kapena ku Chikwawa ayi ndithu kuno ku Chikwawa tacheza ndi Amalawi pa nkhani imeneyi ukambirana tsiku la lero okay chabwino kwambiri nsaga ukondeza Malawi panopa ndili ndi mmodzi mwa anthu amene akusatira ndithu program imeneyi kwa mwina maketo anthu ndikusowenika zina ine ndine Francis Mazinga Mr. Mazinga nkhani ndi imene ukambidwa lero mpulogalamu ya kulinji mwina mwake mukuona kuti kuchepesa kugwiritsa ntchito ndalama za boma kuthandiza bwanji kubwezeretsa chuma cha dziko lapansi ndi programu yabwino imene boma lakhazikitsa koma likufunika ndithu kukhala pikapo chidwi kwambiri atsogoleri ambiri a boma andale kuyankhula kumakhala kosawa kufuta amalankhula ndithu koma kugwira ntchitoyo bwinobwino modzipereka kumakhala kochepa zotsatira zake zika zimavutika chuma cha boma sichimayenda bwino nde programu imeneyi ndiyabwino komano amayenera kuti atsatire ndithu njira zabwino chifukwa nkhani zambiri zimene zimaononga chuma cha boma ndikapangale komanso kusakundika kwa nkhani za chuma nde amayenera kuti aonetsetse kukonza njira zabwino zobweretsera chuma mwina magende kupita chifungo chiyembekezano mchotama kutengera ndi malumbiso kapena dongoso limene apanga pali boma limayenera kungofundidwa mapulogalamu zawo aboma amene amabweretsa ndalama ku dziko kuchepetsa anthu antchito kuchepetsa ma allowances zimene zinthu zofunikira inde komano akuyenera kuti aziyang'ane bwino chifukwa nthawi zinanso ngati mmene tikutsatira programu iyi akufotokoza kuti boma likuchepetsa anthu owalemba ntchito kugwira ntchito mboma pamene boma lomwelo likufuna kuti anthu ambiri apite ku sukulu anthu ambiri aphunzire so anthu ngati akuphunzira koma boma silikulemba anthu ntchito phindu la sukulu silikudziwika anthu akulimbikitsidwa kupanga mabusiness ma-SMEs koma business iyo silikutheka pa Malawi chuma sichikuyenda bwino ndi njira ngati kuonezi boma likuyenera kuti likhazikitse njira zambiri zofunitsitsa kuona kuti chumachi chikuunjika ku mapulogalamu za boma imene mapolicies yawo alili ndi mmene ntchito zachitukuko zikuyendera so kubweretsa chuma chambiri ku dziko boma likuyenera kuti liyike chidwi pa zaulimi liyike chidwi ku malonda liyike chidwi ku tourism kopa alendo njira zimene zija zithandizira kuti chuma chija chikhazikike chikhalepo ngati corruption simanga nthenje chifukwa corruption ndi imene imachepetsa chuma cha dziko zikomo kwambiri kuti munapereka maganizo mpulogalamu imeneyi zikomo kwambiri ayi ndithu nzangaleya ndi mmene tachezera ndi a Francis Mazinga kuchokera kuno ku Chikwawa ndathokoza kwambiri Emmanuel Chilemba zikomo Betha wadzuka bwanji ndadzuka bwino leya ka wadzuka bwanji nzanga ndadzuka bwino tacheza ndi Amalawi amene uli nawo chabwino pano ndili ndi anenani amene wafuna aleposo maganizo awo pa nkhani imeneyi kuti kodi mmene zikufotokozedwamo zikhati momwemo ina azifotokozewo kazimwa ine ndine Nansagawa kubera kuno kunzimba dera la Maboshi chabwino tamva kunena kuti anzathu amene watiti imene alowera mboma
akhala kubwezeretsa chuma ku pandondomeko zimene akhazikitsa kuti achepetsako maulendo komanso tamvaso kuti sazigula katundu mwachisawawa titero azionetsetsa kuti kodi ndalama kugwira ntchito mwa ndondomeko yeniyeni mwineni maganizo anu ndotani ndikuona kuti zithandiza kwambiri. Ine maganizo anga pa nkhani imeneyi ndikuona kuti atakhala kuti akunenesa muchoonadi ndizothandiza kutengera kuti anthu andale amafuna abwere ndi kamwe ka posiposi kofuna kuti nyengerera kukhala ngati tipangira zanzeru pamene kusaidi kafuna tipangira zinthu zolakwika kumbali amayendedwe ngatangatene kuti achepesa mayendedwe izo zitithandiza chifukwa timazi president akati ayende pamapita ndalama zochulukirapo koma ngati angapange minimize malendowo kuti mwina magazi kumiza ngati nthume chabe ndizothandizadi kuti ndalama zitha kusungika komanso kumbali zogulagulako tikutha kuzowa kuti tichimwe apite chena tigulira kumahewu kumati mwesa pa nsonkhano ndi njira imodzi ononga ngati chuma ngati zimene zichazo kufuna zinthu zoti zizithandiza kuti ngati mungapite pa nsonkhano kuti mahewu zithandiza chani ndiye ngati boma lingakhodira aperekadi mfundo zokhazikika komanso nawo apange implement kuti chimene tikunena ife tikutani tikuchiziwa zitithandiza kumbali ya sikulu akuloza tikhala sikulu yaulere ndi njira imodzi oti akhangata kutithandiza koma ine ndimakhutoti ngati tikupereka bekanga chetu ku sikulu kuti imakhalanso ngati njira imodzi ofuna kudani ngati mupereka ngati kansonkho ndipo takunena kuti zikhala zaulere akuzowa chimene akunena kwa ine ndikutha kuona kuti ngati angakwanirisedi zikhala zotithandiza bora asankha ndi ofuna kuti nyengerera kuti takonde pamapeto tizambenso kumakendana. Tekuno mwina maganiza kuti atapeza ndondomeko atasogoza madera ake ati kukhazikitsa apoto potalesa makukira kwake atakhala ambira kwathu palibenso zovuta ndizosangalatsa kwambiri. Ndotanthauza kuti na kumbali ya sikulu kapena kulimi kapena kuchipatala muona kuti atayika ndondomeko zokhazikika kuti yalite makamaka. Ine ndikutha kuona kuti poti tindi miyambi yathu mati chimba chili m'mimba atasogoza kaye kulimiko atasogoza kulimiko ndi kuchipatalaku zikhala zotithandiza ndithu sure ndithu. Tekuno nzanga leya ndathokoza kwambiri Betha. Zikomo kwambiri. Zikomo. Olemekezeka Shadrack na Malomba mwamva mene alankhulira Amalawi. Ndimafuna ndifunseko kuti maboma ambuyomu akhalatu akunena izi ma austerity measures ndipo sikamodzi sikawiri koma kangapo konse akhala akunena iyayi tatere tachita motere ena mpaka na ina lipo nthawi kuti anthu asamayendere galimoto za boma ikadutsa 6 koloko. Panali zambiri zimene zinalankhulidwa mbuyomu ndi maboma ena. Timafuna tidziwe kuti inu ngati boma la DPP mwakhazikitsa njira zotani kapena muchita zotani zosiyana ndi ena amene amalankhula mbuyomu koma zochitika pa ground zosiyana kuti izi zimene zachitikazi zikuchitikadi kuphatikizapo ma cabinet ministers ndi akuluakulu ena aboma kuti akutsatira zimenezi. Tithokoze chifukwa cha kusosonga limeneli komanso tithokoze Amalawi wonse amene ayikapo mawu komanso kwakukulu ndi kugwirizana ndi mfundo zakuti tikaonenso kuti ino chuma cha boma chikasamalike. Chimene ndaona kwenikweni ndi kwakuti ino mwina kuti zimene zingathekedi kuti munena tizoona ino boma lanu la Profesa Arthur Peter Mutharika ndi la DPP mukunena zoona tikukhulupirireni. Ndiye ndimanena kuti mongobwerezanso kungowakumbutsa Malawi aprofesa ananena kuti iwo amapanga amalonjeza zimene angapange ndipo amapanga zimene alonjeza. Tikatengeranso mbuyomu mmene tinali mboma muona ino tikanena nkhani yakusamalira chuma ndiye imene imakhala ngati ino ukatsiriso umene tili nawo kuyendetsanso chuma ukatsiriso umene tili nawo. Ndiye mmene Bible limanena kuti ayi mmene ananena Ambuye Yesu kuti khulupirirani Mulungu komanso mundikhulupirire ine. Mongo mwinaso kuisa ntchito mawu amene tikhulupirireni pamene mukukhulupirira Mulungu pamene mukukhulupirira Ambuye Yesu nafenso tikhulupirireni na DPP khulupirirani Profesa Arthur Peter Mutharika. Chimene tinganene kuti ife ntchito zathu zamanja zimene zimachitira umboni apa mwangoona tinakakhala mwinaso anakakhala maboma ena ambuyomu ibwezi lomudaona kuti cabinet jabweza alipo anthu 40 mwina 50 komanso ibwezi mutaona ndondomeko imene tikubweretsa yakuti ayi anthu musamapite kunja kuononga
kuononga ndalama. Ana Malomba mwakhala 5 years muli ku opposition tikukamba pano nanunso apapa mukufuna mutazipepetsako ndigwiritse ntchito chichewa choterocho sitikuonani tsiku lina lake mukupita kunja kuti iyayi tikufuna tikapange izi, we have been sponsored, komano osafotokozera bwinobwino ngati mene zakhala zikuchitikira mbuyomu. Komanso timafuna mutiuze kuti what monitoring mechanisms amene mwayika kuti muonetsetsedi kuti aliyense m'bomamu akutsatira ma austerity measures amenewo. Topano tineneso apa paja profesa a president athu ananena pamene amasankha makabinet minister chimodzimodzinso pamene anthu osiyana-siyana akupatsidwa zintchito zosiyana-siyana kwayika uku anena kuti ngati simugwira ntchito muchotsedwa. Njira imodzi yogwira ntchito ndi ntchito yoteteza chuma cha Malawi kuonetsetsa kuti zimene a president anena kuti ayi musamayendeyende zizichitika, musamangogula katundu mosaoneka bwino zizichitika, musamangolemba zintchito kupatsana ma promotion nde munthu ngati sikupanga uchotsedwa. Nenenso ananena pamene paja kunena kuti every month minister aliyense azilemba ripoti yopereka kwa president. Komanso ngati ifeyo mene tukaya ripoti imene wakalemba kuti minister uja akamalemba ndekuna yenso kumene kuja maofesa lake so akulemba so report. Nde monitoring system ilipo ikambira ministry kuja maofesa anauza kulemba maripoti ukafika pa minister, a minister so akulemba maripoti ukafika so kwa president. Komanso kwa president iko kuli udindo wina wake opanga monitor manifesto, opanga monitor zinthu ngati zimenezi. Onetsetsa kuti kodi zimene tinauza Malawi, tinalonjeza Malawi zikuchitika kuliso unit ina kumeneko imenenso kuyang'anira ndipo amene amapanga report direct kwa president kuti zionetsetse kuti zonse zimene tinauza Malawi zikuchitika. Ndimafuna ndinene chonchi kuti ngati maboma ena amaononga ndalama mbuyo boma lake sa DPP lino ayi. Ili ndi boma la DPP na kuti DPP has come with a new agenda. This is a new DPP. The president wake so abwera osinthikanso. Sakupanga zandale akupanga zotumikira Amalawi. Ndiye mwina mwaka atikhulupirire pamenepo. Komanso ngati pena pake tikulakwitsa atibwera ndikutuuza kuti pakuti takonza takuti pakonza. Ifero tilokonzera kutsatira zimenezo koma cholinga chake tonse pamodzi katumikira Malawi. Malawi akakhale wabwino anthu adzikasangalala maimo. Osati ena adzikaononga ndalama za boma, kumadya ndalama za boma, kumaba ndalama za boma, pamene wena kusowa ngakhale kusowa ndi sugar yemwe, kusowa ndi mchere omwe, kusowa ndi phala lomwe kuti angaphike ufa kuti angaupeze kukanika. Zimene zili kuzifuna maimo. Akali Malawi wali yenseyo, Malawi wokomera ali yenseyo. Titero kuyampa kwake. Chabwino wanangwa wamva tumene ayankhulira Ana Malomba. Ndamva ndithu akuti a president abwera mosinthika ndipo izozo tikumaonada Malawi. Malankhulidwe awo komano funso nkumati kodi musimuso anthuwa achita mmene a president akuoneka mmene abwerera. nkhani ndi imeneyo. Poyamba ndine kuti ndathokoze olemekezeka Ana Malomba komanso ndithokoze akambala amene mwanzeru alola kulankhula mwanzeru Ana Malomba uminister uti wathandizira eti nawonso aoneka kuti asinthika abadwa mwatsopano amene wamwina asinthika zikatero ndiziyenda bwino chifukwa chilichonse chimene alankhula ine ndikugiza nacho kuti dziko lili limavuto nkhani dziko litenti liyendetse ngati manager wakuli Nalipiri Eco Resort sakulandira 1000 liters ya mafuta pamwezi, sakuyendera Land Cruiser chatsopano chodya mafuta kwambiri chimodzimodzi sana, koma kumeneko komwina ka profit akupanga ndiye ndi dziko loti lilibe chilichonse sili kupanga profit. Kusweza kuti Ana Malomba akamakwera Land Cruiser olo akamatenga 500 liters ya mafuta
makuli apo anthu ena ananena kuti vuto limakhala nthawi zina corruption one chifukwa tikhoza oseva koma nkupeza kuti kakang'ono kamene tasevako kakutheranso mthumba la anthu zimenepo ndeti palibe chimene tipindulepo. China ndi chakuti pali nkhawa ndiyo tizoona ti apresident abwera osinthika akuonesa kulonjeza kuti zinthu ziyenda mosinthika koma nthawi zina pamakhala anthu ena amene mwina ndi osasungagwire amatokhala mwina akubanja akubanja azinzako akumpingo analankhulapo ena kuti chimene chacho malayi amavutika iwo amaonetsa kuti sakulabadira ndiye kunali kuti anthu akulira pamene ena ochepa akuoneka kuti sizikuwakhudza akusangalalaso. So nthawi zina kuti muone mbuyomu ena amakhala mwina timamva kuti amakhala azinzawo akumpingo achibale ngakhale oyandikana nawo. Ndiye nkhani ndiyoti pali kufunika kusamala pa nkhani sikuti bomali ndikoyamba anakhalaponso mbomamo kufikira 2014 kufikira 2019 mpaka 2020 komanso nthawi imene amachokera nthawi imene anakhala nthawi ya Abengo Mutharika. Titengere nthawi ya 2014-2019 sikuti kunalibe zochitachita zimene amaloza chala ifati nthawi imeneyo kuti anthu awachotse foti kunali zina zimene samachita bwino. Ndiyeno tikhulupirire ulendo uno kuti sitidzaonanso ndalama zoti anthu asonkhasonkha misonkho mwina tumangira ngati mwachitsanzo achulapo za procurement wanangwa nthawi imeneyo kunali masamusa kumamveka kuti samusa akuperekedwa 50,000 mpaka na Fanta 35,000 kunali sonkhani zimene nthawimeneza zikugulidwa 5,000 mwasekadwa na malo ati kunali nkhuku zimaperekedwa mahewa mpaka 25,000 chabwino komano zimene mbuyo monso zinali zikuchitikaso timazimvaso nkhuku chinagulidwapo ka 25 pamene nthawi yanu imeza nkhuku timagula ma 4,000 koma ati wina anapereka 25,000 sitizapeza kuti pakumangidwa malanda about ngati anamangidwa chapa parliament kulilongweko ndalama zake zotchulidwa kumaona kuti zankhani koma kuchiona chinthucho chodabwitsa chabwino zimene zimwatsimikizira bwanja Malawi. Nde asanalankhule ana Malomba wanangwa pali akambalame apa akhalitsa timafuna kuti alankhulenso nawo akambalame muli pa line pa ine ndilipo chabwino timafuna tingodziwa kuti munadandaulapo kuti mabungwe ambiri amadandaula kuti zinthu sizili bwino sizikuyendayi nkhani ya forex munakamba nkhani ya ngongole kuti akukanika kukangongola ndalama chifukwa chokuti boma ndi limene likungongola kwambiri ndalama. Timafuna tingodziwa kuti pali kusintha kwina kulikonse kumene mwina mwaona kukuchitika within this month komanso ndi kukhazikitsidwa kwa austerity measures. I know it's too early for us kuti tione kuti zathandiza motani koma we just wanted to appreciate from you kuti mwina mwaona kusintha kwina kulikonse within a month ndi ndondomeko zimene boma lakhala likukhazikitsa. Zomwe kwambiri koma mwina mmene wanenera kuti kwayambirira tinene kuti apapa we are still early days zinthu zikuyamba kumene koma mwina zimene ndingachite point to zimene ife ngati achemba timaona kuti zimatha kuti pasa masignal. Choyamba ndichonena kuti I think aliyense pali kuzindikira kuti mavuto amene tinawo ndi ati ndipo amatha kuwachita articulate kuti mavuto ndi awa ndikali zambiri ndimaona kuti munthu ukalimvetsetsa vuto lako ndio mathano kuyamba kuyang'ana solution. China chimene ndinganene kuti panopo chimene tachiona ndi cha willingness kuti tithe kukhala pansi ndikumayankhulana. Padakali pano tinganene kuti anthu akuyamba kumene kugwira ntchito koma ngati ana Malomba tayankhula nako anduna azachuma tayankhula nako SPC tayankhula nako kuyang'ana maforum amene timayenera kukhala nawo ngakhale anduna athu a trade amene timagwira nawo ntchito kwambiri tayankhula nako. Akufikirika ndithu bwinobwino anthuwa akufikirika ndithu bwinobwino akufikirika ndisaname pamene ndendisalakwire Friday nali mu office ya Inspector General chifukwa zinthu zonsezo zimathandiza kuti tione kuti private sector ikuita bwanji patsogolo ndipo timakhala ndi forum imene timayitchula kuti PPD forum imene ndayankhula ndi SPC anatoza kuti imene iyi kuyenera kupitirira chifukwa imene ndi public private dialogue forum. Mavuto aku Malawi kuno munthu apo mwaka changa chokonza pawo
mmafuna kuti mukhale pansi ndikuona kuti kodi ngati tikupita patsogolo mapolisi athu ayende bwanji. Ndekwa ineyo mmene atitsimikizira kuti EPD forum ikhale ikupitirira ndipo ikuyenera kukhazikika bwinobwino. Chimenecho chatipatsanso chilimbikitso. Koma mmene atanena LDZ zimenezo atipatsa ngati mapromise. Koma kwa ineyo chimandithandiza chimene chimatipatsa chilimbikitso chonena kuti panopo tikumatha kuyankhulana. Ndipo anthu mukamayankhulana zimatithandiza kuti muone kuti kodi solution Malomba anena kuti pazikhala maripoti